Fakta menarik tentang tikus. 1. Gigi yang terus tumbuh. Gigi tikus terus tumbuh sepanjang hidup mereka. Dan inilah alasan mengapa tikus sering menggigit benda-benda di sekitarnya. 2. Reproduksi. Tikus memiliki tingkat reproduksi yang tinggi. Pasangan tikus dapat memiliki banyak keturunan dalam waktu yang singkat. 3. Penyakit dan peran ekologi. Tikus dapat menjadi pembawa penyakit dan memiliki peran ekologi yang penting dalam rantai makanan.